abaibori niko babori gukane kibunango basira bara abana babo chinga kichi barase skuru gukwana litukolia rero chinga kia abaibori banyara komera nama naboro kyo bekrasi 12 ase skuru ya St. Kizito Nyansiongo niko bono bosimbo abere kurwe gubuna nere bya abaibori gosanga so kubwatira na sobwamo chinga kichi aboro kia na aboro kyo babori kubwatira niko kibunango sira bare ebirengo bijisemi unatokumanya gwano muri kitokorase county Nyamira Paul Kapa okara na sege kare keiga kya baletamo abaibori abarimu n'abateneri b'eskuru yiga unenchereje mo yokwene kibunanguru sabale chinchira chingikeranu ejo baranyarika bakwimukya eriko kolya buya sogotema ku mwako yiga we kraskiria ye 12. Mtoto anataka kuhusishwa na wazazi. Ukwana chingake cyo musasiroti munene bwe parish yiga ya Nyansiongo Father Lawrence Mandere nigagendere ko bwagosegeta buri kwene kibunango kine barabana babo buya nako bagosemere ngama igaje gukora buya sogotema kure bosyo abana bayiga mbabwate ayibabwenete gukora eriyo kwenyorera ubugima buru buya samatuko are bosyo mwana umuya uyo mahete matemwa igara samatuko 20 moka ubugima bwagenderere ese barure no ayenye nese bagukina tambe iga abaibori baba bekomokya munatogendete ko babekomokina ko basabira nk'abatware etabingiya ningana yagendere ko bagegosegetwamo n'abarimu abaibori abo bayikirana sajayiga abo bigo bagendere ko babakulira ngambachikunyara ko bagosire skuru yiga na kumubwate syo mwarimu munene we skuru yiga Serieta Marco Soro eliyo kwene kibunango ikera bare ayonse babekire abaibori bono bacha kiro muibori arigererio mwana oye grade kiabwate amweni kareji egara matema guchigocha guchimotwe tonyoro mwana oyo orure grade abwata bono iga ochire grade kia ande nabo tuyegenete nga no mwari mujiro bono ngo nyibushare egende standard yabe igoro mono twegokirineri tukuria rero wita wa new principal Mr. Usoro twegokiria munere twamukaripishire nabo igo twatwarira matumaini nga 2024 our school will excel kurenganamo na Stephen Ouko oyore omupie chamani we skuru yiga nigonera horokiri kwegena kwa ngabana pasikunyara kwa bago kolya buya ase agenda ko bagosegeta bebuli ko basomustari bose wancha skuru yabo yentobego kyagenda ko bagekwegwa koboko amo negati abo iboli are very encouraging, they are motivated and they are dedicated to the good results lero iga mbanchira nanga tubwaterane tuchama sobomo torore buna abana baitu bakorire bya samatemu na indi tuhakikishe ya kwamba ba asamatemu ali amanene tu target yitu ni na tuike 10.5 iboli omwana no nabari skuru tutabete batatu igo nganto konyarwa batukonyara kinto batatu amatumaini amanene abana gweta naroro nandara manene ari igoro mano kurenganamo no mwarimu munene we skuru yiga Serieta Marco Soro nere nigaorokiria kogokigwa kwaye ase abaiboli abayiga babekiro boroso buya igenda tebere ngatago chikunyara kabaga koberene magega na wikana chikunyara kabaga kubeko mukiri kwene kyabana konyorera bale a grade ejukira abakonye kwegenderia samatuko arebosyo kanira abana aba batemire sana bakoleta matemu ni zukuru chinde Nyansiongo gatangana na ande boro kiringa mbabwate enjirenge ya gukora matemu abaiboli abana abarangiritie ya tubwatira nase nare eskure batagete passport abana bakani fees batara akana buya egere patwe the resources turani skuru buya egere to prepare abana baro bacho karamatemu ya bacha gwekonya ego randu no mugusi ntubwati kende toko abana kintu tubwata ko abana nijise ndubwati malimo nisemi toko abana baitu omweli oye nigabere kyorokererie kia asokubeke uniform ya skuru yiga inyorekane ngaho mwarimu yiga nigasomete skuru yiga samatuka magega yento kurengana monera kwerera ningige kwirira obeka uniform yiga nande njenye beta sekene esa uri nasometa ndagita abana aba na inje mbe na barabu ndolekane muna na arenge baiwe ngana barabu na bagukina baja koba ezukuru ebanyetenenere igingo reporter getaseni kya obwanjete kya Ndizi TV kurugiga skuru yiga yaba muraya Nyansiongo imeye county Nyamira enchego nguru ko Polycarp okara